Wel, mae wedi bod yn brynhawn llawn cyffro, llawn emosiwn, wrth i ni weld glanfyrnwy Black Thunder yn ennill y meirch hun yn yr adran y Cobiau Cymreig. Ath e mlaen wedyn ni i ennill y march gorau, ond i ni nawr yn cyrraedd Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig. A mae yn flwyddyn hanesyddol wrth yn ochr i mae David Oliver a Owen Griffiths, ac i ni'n edrych ar ganmlwyddiant. Ie, felly dyma'r canfed tro i'r cwpan cael ei gyflwyno i'r cobyn gorau yma yn y Sioe Frenhinol. Werth atgoffa pwy sydd wedi dod nôl i fynd am y Pencampwriaeth yma. Coch Capire yw hon, gaseg magu ifanc, gyda Adrian Bowen. Felly hi oedd pencampwr benywedd y Sioe eleni. Y tad wedyn Pennal Carwyn ar fam Pennal Riverdance. Glanfyrnwy Black Thunder. March 8 mlwydd oed yn eiddo i Arwyn Jones a John Bennett yn arddangos. A dyma yw pencampwr gwrwedd y Cobiau Cymreig eleni. O'r march Temple Dream Playboy a'r gaseg Temple Dream Limited Edition. Abergavenny Justice. A march ifanc. Ac yn enghreifftiau gwych o'r adran yn gynrychiolaeth arbennig, a fydd un yn derbyn y tlws a Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig. Aberlogyn Riba. Pencampwriaeth y stoc ifanc. A hi oedd yn gil bencampwr benywedd y Cobiau Cymreig yn gynharach. Hyd yn hyn, mae Simon Bigley wedi wneud ei waith yn effeithiol iawn fel beirniad. Dwi'n yn cymryd gormod o amser, mae'n deg, mae'n rhoi cyfle, ond mae'n eitha penderfynol i farn. Felly, dyn ni'n meddwl fydd e rhy hir cyn wneud penderfyniad. A newn ni barhau i chwarae'r gêm. Ble chi'n credu eith Pencampwriaeth Cobiau Cymreig, gan gofio bod hi'n ganfed. Bydd hi'n flwyddyn hanesyddol i dderbyn y cwpan Tywysog Cymru. Wel, fydd y ceffyl yma mynd lawr mewn hanes yn fydd e fel y canfed trwy'r cwpan cael ei gyflwyno. Dwi rhwng y march a'r gaseg. Glanfyrnwy Black Thunder a y gaseg Glyn Coch wedyn hefyd. Glyn Coch Capire. David. Dwi'n eisiau rhaid pen ar y bloc i fod yn onest. Mae o reit agos, a dwi'n siŵr lle eif Simon efo'r gwobr. Mae o'n cael golwg go iawn arnyn nhw. Nôl i'r gaseg, rhwng y gaseg a'r march fydd hi. Wy'n credu aid y tît Owen, wy'n credu mae Glanfyrnwy Black Thunder eiffa hi. Wel, mae o'n dod nôl. David? Wel, mae'r tensiwn yn codi, yn dywe. Dyma'r foment fawr. Bleif, mae yna drafod. Achos mae hon yn mynd i fod yn flwyddyn fawr, hanesyddol. Y canfed tro i gwpan Tywysog Cymru gael ei roi. Wel, mae Ale Drian yn cael darlith, mae'n debyg. Wel, yn rhyfedd iawn, dyw Glyn Coch eriod i ennill y cwpan a dyw Glanfyrnwy chwaith. Felly fydd yna enillydd newydd i'r cwpan beth bynnag. Fi'n credu bod i ni o fewn eiliadau. Y gaseg sydd yn mynd â hi. Y gaseg! Glyn Coch Capire a'r cwpan yn mynd nôl i St Clair. Aidan Bowen yn
hapus di hwnt bod y gaseg fel yn yma. Boles yn mynd ar gil wobr. Ie, Aberlogyn Riba wedyn, eiddo Byron Preston yn mynd ar gil Pencampwriaeth. Felly, diwrnod y rhai benywedd yw i heddi. A Glyn Coch Capira yn mynd â cwpan siôr Tywysog Cymru yn Sioe 2026. Mae un picture o gaseg Owen. Dwi'n licio hon yn fawr Ie, iawn. nath hi dynnu'n llygadu hefyd yn gynnar iawn. Mae'n tynnu'r llygad, mae'n goeswyn yn dwi, mae'n ddeniadol iawn, mae'n dal i hun yn hynod dda. Ond wnaethon ni sôn am Adrian yn gynharach wedi cael anaf gyda'i law, ond dim yn atal rhag ddod nôl ar gaseg yma. A diolch byth bod e wedi wneud, oherwydd mae wedi mynd ar cwpan erbyn hyn, cwpan siôr Tywysog Cymru. St Clair fydd y cwpan yn gartref i am y flwyddyn nesaf, sef cwpan siôr Tywysog Cymru. Newyddion da i Sir Gar. Felly, y tad wedyn Pennal Carwyn ar fam Pennal Rhyfedans. Dau a Sian Harris, dwi'n siŵr arbenni digon yn hapus tu hwnt bod eu gwad nhw wedi codi i'r brig unwaith yn rhagor. Wedi ennill yma yn y gorffennol gyda Pennal Brynmor nôl yn 2009. Felly diwrnod da i'r frydfa Pennal hefyd yn ogystal. Wel, dyma ni, Adrian Bowen yn derbyn y cwpan hynod hynny. Cwpan siôr Tywysog Cymru. Cafodd ei gyflwyno am y tro cyntaf nôl yn 1918. A Simon, y beirniad yn eu canol nhw. Fel wedys di Owen, mae yna dros gan mlwyddiant ers hynny, ond mae yna sawl peth di digwydd yn ystod y blynyddoedd hynny. A dyna pam mae eleni yw'r canfed tro i'r cwpan cael ei roi. Y rhyfelodd? Ie, oherwydd prinder tanwydd, clwyr tradegenau, cafodd y Sioe brenhinol Lloegr i chynnal yn Gaerdydd yn ogystal, a hefyd rhai blynyddoedd yn ôl oherwydd Covid. Ond dyma yw'r canfed tro i'r cwpan hynod hynny cael ei gyflwyno i Pencampwriaeth Cobiau Cymreig. A heb anghofio'r cil Pencampwr wrth gwrs, eiddo Byron Preston, Aberlogyn Riba, Giler Luke y tad a Aberlogyn Golden Pearl, y fam. Eto o ochrau Sir Gar, dwi'n meddwl. Y gwyr, dwi'n meddwl, y Byron Preston. Ddim yn bell, Ie, ddim yn bell o gwbl. Ond diwrnod y rhai benywedd yw hi eleni. A mae rhywbeth braf am fod yn berchen a dangos. Ie, ond ar ben hynny, y gaseg yma sydd ar y brig wedi cael ei magu yn ogystal gan Adrian Bowen. Ymrydfa Glyn Coch yn St Clair yn Sir Gar. Felly mae'r buddsoddiad yn ddwfwn. Glyn Coch Capira. O'r march Pennal Carwyn a'r gaseg Pennal Rhyfedans. Dyma'r tro cyntaf i frydfa Glyn Coch dderbyn y cwpan yma. Wedi bod yn gil Pencampwr yn y gorffennol. Ond dyma'r tro cyntaf i nhw fynd ar cwpan. A hynny ar y flwyddyn mae'r cwpan yn cael ei gyflwyno am y canfed tro. Mae'n mynd i gymryd sbel fawr i hwn i suddo, yn dywe. Stori o wir fuddsoddiad fan hyn. Dyma chi Adrian Bowen yn berchenog, yn dangos a wedi magu Glyn Coch Capira. Llon gyfarchiadau gwresog iddo fe. Dyma ni Pencampwriaeth Cobiau Cymreig. A'r stori o lwyddiant yn wych.
i'r gaseg arbennig yma. A'r gaseg yn cadw i fynd. Wel, dyma chi fuddsoddiad. Fe oedd Adrian Bowen wedi dangos yn flaenorol, mae'n berchenog, a hefyd wedi magu. Glyn Coch Capira, llon gyfarchedau mawr iawn iddyn nhw. Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig, dyma'r un ddath i'r brig, yn gaseg eithriadol. Well, this year's pig section saw the pig pens at full capacity with 142 heads, competing across 16 different breeds throughout the week, which surpasses last year's total, which was already a 10-year high. We had examples from the Kuni, the Middle Whites, and also the Tamworths, to name a few. This truly highlights the strength and diversity of the pig industry and that of the Royal Welsh Cob, which continues to go from strength to strength. On the front of the trailer, we have the Welsh champion, which was this year awarded to Sioe a 6-month-old gilt bred and exhibited by Mother James going on Cobiau. The Welsh Cob was founded in 1922, and as our indigenous breed in Wales, we are very proud of its influence. Adrian Bowen, Glencoch Stud, George Prince of Wales Cup, winners! Never ever thought that dream come true that you never just thought would come true. Amazing. I'm telling you, it's the lucky sock. It's the lucky sock, yeah. Just remind us again why you're wearing a sock, Adrian. Stabbed myself with a pocket knife and went through the tendon, so I shouldn't be here on doctor's orders, but we're here, so it's all forgiven. And where were you last week? In the operating theatre at Morriston Hospital. But now you've made it to Bilth, you've won your class, you've gone female champion, you've gone Welsh Section D champion, and for the first time the Glencoch Stud are taking home the George Prince of Wales Cup. Can you even put that into words, Jan? No, it's just a complete dream come true. Everybody's dream to come true. I'm so happy with it. Now I know you've been reserving this before, haven't you? But not with a homebred. You've now taken the title with a Glencoch progeny here, and Adrian, your son, leading a Glencoch mare. Abby, how proud are you as a wife? There are no words. It's just what everyone strives to do and try and achieve. And we knew she was capable. We love her. She's our pride and joy. And yeah, it's fantastic. And Alan, now you didn't want to come in for this interview. You said, I'm just the lorry driver. Without the lorry driver, they can't get here. How are you feeling? I'm really proud. No other words can say it. You know, I can read everything we've done with her. Yeah, you chose the stallion, you chose the mare. I think it was a good choice. What's on the cards now for later? A few drinks, I think. Yeah, home with these and then a few cold drinks and enjoy the celebration, I think, yeah. Well, you guys make sure you enjoy that hard. Many congratulations. Llongyfarchiadau wrthon ni gyd. A phob lwc. Thank you very, very much. And also from a genetic diversity point of view to cope with future challenges.